Бір ғана мәселе баспана мәселесі. Баспанан тек кезекпен алып, кезексіз баспана алу мүмкіндігі қарастырылмаған. Газ баллоным, қасында бензинім. Здание как угроза ретінде қабыл алдыңыз ғой. Бұл угроза болған жоқ. Сізге ескерту болған еді. Көлген маған өзі шығады. Өзі үшін шығады. Мен газ баллонмен машинаны жарақтым. Маған уже бәрібір. Сағат 12-ден бастап 14 қызға кілт таратылады да, не ешкімді аямаймын. Бүгін егер үйдің кілті берілмеген жағдайда, газ баллонымды, бензинімді, жанымда 4 балам болады. Ертіп апарамын дағыны, мына газ баллонды жарамын. Көмектескіміз келеді, қолымыздан келеді, бірақ заңның аясында. Сондықтан біз бір күнде үйді шешіп береміз деп уәде бермейміз. Біз айтып отырмыз, біз сіздерден теріс қарамаймыз. Мен сізге айттым ғой, жарамын деп. Мен енді қолдан мынандай нәрсе жасадым. Жақсылап қараңыз, түсінетін шығарсыз не екенін. Мен соған дайындық өткізіп жатырмын, қазір қалада жаруға. Мен мынандай қылып адамдар дайындап қойдым. Мына менің кісілерім қазір осы кісілерге гранаталарым жарып дайындаламын. Содан кейін айтқан уәдемді орындаймын. Қазір жарып бастаймыз.